44esimo minuto del secondo tempo. Numero 11, Massimo Berna.